Bon, tsy teo hely za pendant 3 jours hitanareo, fa jerinaka jiaby mbola hainareo toujours resaka fédéralisme ty. Ndeha nagnano compétition hely teto la Réunion fo, nilomay 234 kilomètres, 10 000 mètres plus de 10 000 mètres de dénivelé zegny, pendant au moins 3 jours, presque 4 jours. Lomay fo. Vita soamatsara zegny, ary hitako messagenareo jiaby ni-encourager za igny, tegna merci aminareo, anareo koa tsy teo possible tsy vita koa le raha io, zay nivolaniko, izy course à pied fa nareo koa tsy teo tsy possible raha io vita, fa jerintegna volaniko zegny, tsy miala resaka fédéralisme ity, ary mizaha koa raha mandalo ao Madagasikara, mizaha vaovao, mizaha fietsen'ny le politiciens aby io, tegna hita fa antsika fédéralisme tegna vozoagna zio, tegna vozoagna, ary zegny koa volaniko, antsika tsy mila mangigny, io guerre de communication volaniko, tegna la guerre de communication, zegny volaniko, zavanareo Razafintson zao mandeha magnano tournée ivelany, hainy fa misy poids diaspora aby io, zegny izy mandeha ivelany magnano tournée nazy, zay ny volaniko aminareo, monsieur Razafintson io volaniko, c'est quelqu'un de bien, c'est quelqu'un de bien, asa izy beau parleur tsy haiko, manam-pahaizana marigny izy, fa le izy nivolagna fa tsy tokony mitandatsika zegny le colonel Mikael prochaine élection, teo za tsy mety aminakahy raha volagniny, tegna tsy mety aminakahy. Ino antony? Ke iry Andry Rajoelina, iry Marc Ravalomanina, le namono vahoaka, nagniraka namono vahoaka zegny, ambela reo mitandatsika. Est-ce que normalement placen'ireo olo aby io tokony mandeha tribunal de CPI, ils doivent rendre des comptes tamin'ny ireo nagniraka nitifitra vahoaka. Marc Ravalomanina zegny, niany hitanareo Marc Ravalomanina fa magnano tournée nazy izy, tsisy olo manakina izy, donneur de leçon izy, hitako 80% ny vahoaka malagasy mahantra marigny fa tsy ambelako vahoaka malagasy. Nagnino pendant 5 ans monsieur Marc Ravalomanina? Anao nitondra teo, tsisy changement nataonao. Anao zao mivolagna fa amare, anao hipody eo ke, vitanao en 7 mois. Anao koa mijuge asan'ny colonel Mikael zio en espace de 7 mois fo. Anao mijuge zegny. Ary zegny koa mipody, za mipody amy Laza Razafintson, anao mivolagna décentralisation tegna izy, tegna mety. Anao mahavita mamory olo. Anao mahavita mamory olo. Ino ny ambesanao zegny? Tsy nagnano karaha Zafalbert, nitondra olo tamin'ny 13 mai tary. Na ino tsy nataonao zegny? Zegny volaniko, tu es un bon parleur. Anao politicien. Zegny volaniko, colonel Mikael ny volaniko, io maramila. Io tsy zatra mivolagna fa atao ekena fa tsy ekena, ataotsika fa tsy ataotsika. Non. Izy miasa en coulisse magnano. Raha nataony en espace de 7 mois, hitanareo, zegny sarotro volaniko, sarotro magnano raha, fôtony za exemple, même pas il y a 1 heure de temps, za mikeky zegny agny à Diego Suarez karakory marigny délestage. Iroa Lazare mivolagna zay ty zala tsy mahita délestage zegny e. Zegny amizay sarotro hiady raha karaha zegny. Une partie mahita délestage, une partie tsy mahita délestage. Dikan'zegny resaka sabotage le raha. Resaka sabotage. Zegny amizay mila atao fa colonel Mikael io, tompiny raha mandalo io, zay mila jiro tsirano fa zay tsy mila, tu vois, zay volagna raiky zao boka Diego. Zay mila, zay tsy mijery hafa fa anareo fa nahazo raha tamin'ny colonel Mikael zegny anareo non. Zay ty tsy mila raha amin'ny colonel Mikael. Za amizay hipody, anareo volagna za koa patriotisme, za tokony nipetsaka teto ta Madagasikara, volagninareo nagnano maramila teto Madagasikara. Izy koa za mivolagna aminareo, izy koa misy machine midetecte azova amitsika tegna patriotisme, za possible voalohany. Za possible voalohany.
Hitanareo, même za ta Mali, za misy t-shirt, misy drapeau malagasy. Za miprésente Madagascar. Tsy Madagascar nandefa za miprésente Madagascar. Tanao raha edivako zao, tsy ny la France, fa ny Madagascar. Azonareo zegny, on peut être patriotisme deux fois. Karaha olo misy nationalité deux fois. Zegny atao hoe patriotisme. Le olo ataonareo fa patriotisme, ireo nandafy firenena. Mibrady raha jiaby amin'ny ivelany, zegny ataonareo hoe patriotisme. Depuis quand zegny patriotisme zegny anao andeha agnano iprotège Madagascar zegny, agnano maramila par exemple, anao mila magnefa vola. C'est ça votre patriotisme? Nareo mivolagna fa za tsy patriotisme, za mandeha média jiaby igny, que ce soit réunion première que ça, za me représente Madagascar. Même devant français, apetrako drapeau malagasy, za en mission. Abokako reo fa malagasy za. Donc, leçon de patriotisme, ataoko parenthèse igny. Ataoko parenthèse igny. Zegny volaniko, izy koa misy machine me détecte volaniko zegny, je suis loin devant vous. Za tsy hagnano poera, je suis loin devant vous. Ary za fier, me présente Madagascar dans l'armée française. Zegny fierté-naka. Gasy magnamia beko vazaha. Magnano formation, magnano raha jiaby, gasy une commande. Ça, c'est une fierté pour moi. Azonareo zegny. Fotony, eko, tous les jours, za mare, tu viens d'où toi? Za baka tsy volagna za, je viens de la France. Non, je viens de Madagascar. Ça baka Madagascar, tout simplement. Et je suis fier d'avoir servi la France, que je suis fier de me battre pour Madagascar aujourd'hui. Je suis très fier. Et si c'était à refaire, je l'aurais refait 10 000 fois. C'est maramila au Madagascar, mila magnefa vola, io no tafidriky. Maramila. Normal zegny aminareo. Zegny volaniko. Ampidiranareo les services militaires avant là. Tokony ataovanareo obligatoire zegny. Karaha RSMA eto. Non, il y a que ça. Io volaniko aminareo zegny. Olo jiaby délinquant, mangalangalatra jiaby io. Mahazo formation militaire, ampianarinareo asa reo électricien, maçonnerie, raha jiaby zegny, RSMA volaniko zegny. Io kirikiry délinquant ao Madagascar. Io kirikiry olo andeha inakaty zegny ao Madagascar. Fa zegny tsy prioritaire anareo. Zegny tsy prioritaire anareo. Ary anareo, surtout anareo politicien io volaniko zegny. Anareo ne venez pas en donneur de leçons. Anareo fa tsy navita, fa tong. Niana anareo mivolagna fa zay mahita solution. Nini tsy nataonareo taloha? Anareo tia androboka. Anareo mivolagna colonel Mikael tsy mety mitandatrika i. Ino antony? Par contre, Marc Ravalomanana namono, nanirika namono vahoaka, jusqu'à nanty, tsisy, y a pas de suite de l'histoire. Ils sont blanchis. Comme si, tsisy raha, la famille zegny, la famille nous la votify zegny, jusqu'à niany, tsisy, tsy regny foy. Donc, zegny volaniko aminareo, izy koa reo politicien bio mbola io fo, areo fetsy. Ravalomanana zegny tsy regninareo feky, au moins izy marigny ninazy. Tsy regninareo feky izy mivolagna resaka état fédéral. Fotony tsika jiaby fa izy tsy mila izy mila mipetraka système centralisé, io izy micontrôle raha jiaby. Au moins izy mivolagna, voilà. Tsy mivolagna feky resaka état fédéral. Zegny edy volaniko hoe, anareo olo matanjaka, anareo olo mafy magnano politique. Eko anareo matanjaka mivandy. Ne serait-ce que la diplomatie. Tokony ampiasainareo. Fotony ho avy ady io volaniko, nde tianareo nde tsy tianareo, ady io tsy maintsy ho avy fo. Karaha zegny natao amin'ny Iran, misy diplomatie. Tamin'ny Ukraine, au lieu que la guerre have, tokony mandeha ambony latable olo jiaby, mikoragna.
Donc magnapetraka solution. Exemple za zao, rien qu'en réfléchissant, nagnino tsy ataotsika décentralisation, fédéralisme izy ty. Samby olo mahazo nazy. Mais fédéralisme qui domine, pas le centralisme qui domine. Parce que nde ino ataonareo décentralisation effective zay, centralisme mbola io fo. De toute façon, za fa mivolagna aminareo zay, io fa tsy eken'olo eky. Io fa tsy eken'olo eky fôtiny, fa rango fa ela. Zay ankadalenareo resaka, apetraka décentralisation, tsara nazo neny any. Tsara raiky nisy taminareo, nandeha amy lalabe zegny, nivolagna zay mila décentralisation. Par contre, nivonianareo olo jiaby ni attaquer fédéralisme. Ni tifirinareo, ni éliminerareo physiquement. Mais le temps a changé, voilà comme nareo zegny. Le temps a changé. Grâce aux médias, grâce aux réseaux sociaux, le temps a changé. Iro manafo, iry zay jiaby ty, mitaky eta fédéral io, zay fa tsy agneky eky vrano. Zay fa tsy agneky. Ary sasany volagna, karakory colonel Mikael. Colonel Mikael tsy agnapetraka état fédéral, za mivolagna aminareo zegny. Pourquoi? Tsy tia. Au contraire, izy mila. Au contraire, izy mila état fédéral. Fa, en tant que maramila, izy, non, tsy possible aminazy mivolagna, allo ataova. Par contre, atsika mitaky état fédéral. Est-ce que izy nagnano interview, nagnano intervention fa, tsy mety igny, non. Ambelana atsika. Tamin'ny Marc Ravalomanina atsika tsy nahazo. Tamin'ny Andry Rajoelina atsika tsy mahazo mivolagna. Niana atsika nahazo mivolagna. Niana atsika mahazo mivolagna. Atsika teo tsy libre. On était prisonnier à ciel ouvert. Miegny ely, nefa. Tanitsika angalangalarin'olo. La justice zéro. Université zéro. Io tsy vitan'ny colonel Mikael za mivolagna aminareo zegny. Io tsy vitan'izy zaraiky. Atsika mivolagna zio. Même agnatin'ny ministère anazy ao. Misy ty mbola tia madikizy fony. Misy tia madikizy. Zay amizay, za mahita Ravalomanina. Magnano tournée nazy. Nahita solution izy volagniny. Tsy tiany mahita vahoaka malagasy, 86% de vahoaka malagasy, mahantsa, tsy ambelako vahoaka malagasy volagniny. Or que izy tao au pouvoir pendant 5 ans. Ino raha nataony? Ino raha nataony? Ny anty, colonel Mikael, magnapetraka raha jiaby, anao mivolagna fa tsy solution igny. Ninao zegny solution. Tsika malagasy ngia sarotro atao, sérieusement. Tegna sarotro atao. Fa hitatsika raha ty mamparara atsika. Tsy ampandroso atsika. Mbola misy mipousse mety fo raha ataony. Je sais pas si on vit dans le même planète, je sais pas. Je ne sais pas, j'arrive pas à comprendre. Zala volaniko. Karakory marigny. Tsy hitany vahoaka malagasy maramarary ty volaniko. Tsy hitany vahoaka malagasy. Ambela fo raha fa hita fa marary zegny, fa tsy mety igny, mbola continuena fo. Ary mbola misy miposy fo. Ary mbola misy miposy, fôtiny atsika fa zatsa navandesagna. Zatsa atsika navandesagna volaniko zay. Raha zay fa cerveau atsika fa nilavendreo fo igny. Ty job ty, hitanao fa job, ireo masaky mivolagna aminao fa ataova malandy fo ziny. Karaha hypnotisé koa ny gasy. Karaha hypnotisé. Fa zatsa, avy re any misy fety any. Atsika fa olo igny andeha agnametsika poison. Atsika mbola loso fo. En fait, on applaudit nos assassins. Zegny tegna maha dangereux izy boka. Applaudissez tsika assassin tsika. Magnano colonel Mikael, za mivolagna aminareo zegny. Tegna magnano izy. Fa io tsy zakany sasany ato. Tsy zakany sasany. Raha zegny volagnina aminaka.
Maro olo te eliminer za volainy, raha zegny ene maso, arita maso, za va itahina, magnasary mivolagna mankaratsy colonel Mikael pendant, io miboaka sary, olo nandraduely mba izy ty tany. Normal, l'archive, zay le volagny communication io important. Archive miboaka hitanareo, ty hitandreo amizay volaniko aminareo zegny, zio ty, firy appel azoko, firy message azoko, olo Nicole za teo tranquille et tout ça, zio ro fa tsy mila état fédéral, décentralisation tegna izy. Za koa fa mivolagna amindreo, nagnino tsy nataonareo, nagnino anareo tsy nijoto tamy lalabe rango nitaky décentralisation, iafa tamizay mbola tsy de sarotiny loatra, bon volaniko, zio amizay sarotin'olo. Hitanareo fédéralisme jiaby fa commencé nitrangana, zay ne volaniko, mbola tsy aminazy igny, mbola tsy aminazy, atsika zao mila magnano jumelage volaniko zay, tsy mila mangigny, tsy mila mangigny, mila miboaka io resaka communication. Hitanareo raha ataondreo io, reo magnano tournée, mandeha en France, mandeha ry magnano ty, magnasara magnano tournée reo, reo nefa magnano propagande indreo. Izy koa ndraiky colonel Mikael mandeha mivisity population, reo mivolagna hay, izy ty mba fa magnano propagande colonel Mikael volagny indreo. Azonareo igny, izy ty mba fa magnano propagande colonel Mikael, ireo ndraiky magnano propagande mandeha zava Ravalomanina zio agny izay mivolagna, malahelo za mahita gasy, 80% malagasy mahantsa. Azo nampahantsa malagasy, anao koa niteo anao neteo, io volaniko resaka diplomatie zio, kazadignanareo fa ro io fa mitaky état fédéral, anareo mbola tsy regny, si Razafson adjeko volaniko, parce que manampahaizana izy en même temps, même izy tsy manampahaizana fa volagna anazy taloha za misuivre izy, fa ty izy nivolagna fa colonel Mikael la prochaine élection tsy tokony mitandatsika, io volaniko za tsy d'accord aminao, olo tsy tokony mitandatsika ry Marc Ravalomanana, iry ery Andry Rajoely. Marc Ravalomanana ndraiky Andry Rajoely nagniraka namono vahoaka, normalement tokony misy affaire de la justice, CPI mahazo reo, jusqu'à niany la famille endeuillée tsisy suite, mangigny olo jiaby, zay tsisy olo masaky mivolagna, fotiny iry Marc Ravalomanana, iry Andry Rajoely. Par contre ireo jiaby en 7 mois au pouvoir, reo jiaby fa ato micritique colonel Mikael. Vous avez le droit de critiquer volaniko, tsisy olo tsy mahavita micritique, kaza mamôropôro zegny fo, mahavita micritique anareo, misy agny araiky magnano désinformation tsy magnino, soi-disant député nivoniagna tiako, ireo fo mahay raha volagnindreo kone, ireo fo mahay raha volagnindreo, donc zay volaniko, continuer-tsika za la communication resaka état fédéral ty atsika mahita solution volaniko, zay exemple solution naka volaniko, ataotsika pilote Diego Suarez, exemple zay ne volaniko, ampidira soit mety tapenareo sur internet, décentralisation fédéralisme, mais fédéralisme qui domine volaniko zegny, c'est une hybride en fait, une espèce d'hybride, io amizay mangigna anareo mitady décentralisation, ravoravo zay mitady état fédéral, point par point, misy mety expliquer point par point, ary io volaniko aminareo zegny, tsisy anja andeha ampiadatsika zegny, tsisy anja andeha ampiadatsika zegny, olo ampiadatsika io, olo tsy tia changement, zegny olo andeha ampiadatsika io, olo tsy tia changement, fotiny gasy nefa miady rango faela, resaka par rapport amy centralisme du pouvoir aty. Imagine volaniko, anao misy zanaky 6, izy mipetraka aminao ao jiaby, samy miasa ro, volandreo alainao, misy araiky tomobily, misy tomobilinazy, amy tomobilinazy izy mampitriky vola aminao boka, mampitriky vola, anao ndraiky mivanga tomobilinao quand tu veux, anao ray aman-dreny boka, anao ray aman-dreny tianao zanakanao boka, anao mavita mivanga zay raha tadiavinao, tomobilina raiky iny roboka igny,
mila mangala autorisation izy aminao, io mahazo magnamboatra tomobilinazy. Azonao zegny. Imagine anao tragny eky baka. Tsy ady zany kanao. Karakôry ataon'ny levier ty? Atsika miasa, volatsika mandeha aminazy, leratsika mila raha ndraiky, atsika mila mangataka autorisation aminazy. Voilà, c'est le système centralisme. Raha zegny koa tsy tianareo, ataonareo amin'ny fianakaviananareo jiaby, kazambela Madagasikara koa miegna amizegny boka. Simple ne zegny. Anao zegny, misy raha tadiavinao, non, mila mangala autorisation amin'ny ray aman-dreninao. Dikan'izay, anao tsy mahazo autonomie jusqu'anao maty. Lera ray aman-dreninao io maty, anao maty miaraka. Faut dire t'es perdu, tu sais plus quoi faire. Tu es perdu. Zegny ataonareo fa continuer le centralisme. Je suis désolé. Ary zio mbola tsy miady. Mbola tserika raiky ny volagna, basa atsika amin'ny raha ty alohatsika ivory, au lieu que atsika hagnano concertation nationale zegny, ambilanareo concertation nationale ty fa y a plus urgent. Fa maro olo mitaky resaka état fédéral ty. Atsika ikoragna tsara, atsika mila mahita solution, atsika tsy miala eto izy koa tsy mahita solution atsika diaby. Au moins état fédéral mahazo nazy, atsika décentralisation mahazo nazy, fotiny système central fa zéro. Mila mikoragna. Tsy saraiky manam-pahaizana mivolagna alohatsika ikoragna resaka zegny, alohatsika hagnano débat. Ravalomanana ne tokony mangataka. Tokony mangataka débat, so magnano débat, monsieur le président, fa maro koa no taky état fédéral, na anareo mba tsisy koragna amizegny, izy mangigny nazy, fa fa io tsy ataony. Ary mbola misy miposy Ravalomanana. Fotony Ravalomanana misy moyen. Izy mavita mibalady jiaby. Atsika fédéralisme ne tsisy moyen. Atsika tsisy moyen financier. Atsika miady amin'ny jerytsika fone. Ro jiaby io, misy olo mifinance. Fotiny mahazo tombotsoa olo mifinance io. Mahazo raha. Atsika zeny volanko, patriotisme, y a pas plus que atsika. Tsisy olo magnefa atsika eto. Zay mivolagna nazo vola nareo, non. Fitiavatsika tanindrazana zay mampivolagna atsika. Zay mampivolagna atsika. Ro jiaby io mavozo. Firy mandefa message. Fédéralisme ty dangereux. Io tsisy raha dangereux zegny. Centralisme dangereux. Izy koa fédéralisme dangereux, fa vaky la guerre tany jiaby magnapetraka état fédéral. Vaky la guerre jiaby. Fa Madagasikara gasy na badoagna. Na pitsika agnaty lohandreo. Tsy mila zegny. Fa changement tsy manjary. Exemple, mandehana docteur anao. Docteur iny tsy mafoaka. Pitraho fo jusqu'anao maty baka. Kaza misona docteur. Pitraho fo. Donc, zegny izy. Mbola kajikajo volanko aminareo zegny. Na resaka lomay igny. Vo dimanche vonavy. Depuis jeudi. Zegny volanko. Merci aminareo. Ary zegny volanko. En tous les parcours volanko zegny. Za mipense état fédéral. Za mipense état fédéral. Misy combat agny volanko. Mila vitatsika raha jiaby. Kazambela olo mivolagna aminareo fa io tsy vitanao. Taova agnatin'ny lohanareo zegny. Fa tsy olo en place raha ataonao io. Maro olo andeha nakanakana atsika zio ne. Kaza d'accord aminareo fa io tsy vitanao. Nagnino izy navita? Nagnino atsika tsy mavita? Ne laisse personne vous dire que vous n'arrivez pas. Iro jiaby magnano zegny tsy fitiavandreo anao. Fotiny tsy tiandreo Madagasikara iréussira. Zay sakisakanandreo, tsy mety igny, mampiady igny, mampamisy racisme igny, raha jiaby, tout, ils vont les sortir. Zegny koa volanko atsika jiaby.
Niady atsika teo, niady, anao tsy tiako, anao re ano. Non, Maëza, mettre de l'eau dans ton vin. Il y a un combat. C'est le fédéralisme. Il y a un combat, le fédéralisme. Zeni Vlanko, anaro Diego par exemple. Au lieu naro mivolagna, parce que délestage, mandiana Diego Diaby, manontany. Nagnino mba naro Lazare, tsisy délestage, nagnino zay agnabo aty misy délestage. Io amizay naro manontany, fa tsy mivolagna fa à cause de colonel Michael, délestage nipody ta Diego. Parce que colonel Michael nandefa deux groupes za taminazy. Mbola tsy hainy tamizegny atsika nisy délestage, fotony fa député be zio hitanareo reo fa tsy mivolagna. Reo fa tsy mivolagna. Fa nazo nivory jiaby volaniko aminareo zegny. Io amizay magnirika, tsy mila mivolagna état fédéral fa reo olo apity, tu vois, reo mpagnano politicien be tsisy masaky mivolagna état fédéral, à part Afakanjo Christian. Tsisy masaky mivolagna. Nareo naregny député be mivolagna. Io tsy jirendreo. Fotony ambady koa reo député jiaby fa misy olo magnano marché magnano marché. Avy aminakahy ty anao, ty la monnaie-nao. Kaza mivolagna zegny anao, ataova zegny atao, magnaraka député aby io. Anao député Maty Mosariky, niany anao mivolagnin'indreo ty 50 millions, anao tsy angala. Anao député Maty Mosary. Anao tsy te tanindrazagna volaniko zegny, azafady. Approche-nareo nefa approche-nareo fa même nareo karaha misy regniko. Ampody, mila ampody Ravalomanina. Peut-être tamy Ravalomanina nareo nahazo raha hely. C'est comme ça. Oh, tsisy patriotisme zegny volaniko aminareo. Izy koa mbola Madagascar fo. Anao mavita mahita patriotisme donc au sein de l'armée. Izy koa civil, politicien, anareo tsy patriotisme. Jamais de la vie. Tsy karaha zegny patriotisme. Za maregny hymne national malagasy, za mitrangana magnano jeriatsika za. Za mahay mihira l'hymne national malagasy, eo koa ny français. Za fier be tamiza président d'association des anciens combattants français ta Diego Sérès, za miaraka amin'ny militaire gasy. Za fier be. Zegny leçon de patriotisme kazamenareo za. Donc patriotisme, za menitra volaniko zegny en tant que président de Madagascar par exemple, za mandeha ivelany, olo mivolagna aminakahy tanànanao mahantra, or que feno raha misy, tsisy raha tsisy à Madagascar. Za menitra voalohany. Anareo misy solution fa tsy apetraka anareo solution. Mila vola magnano état fédéral, non. Mila jery tsara. Mipetraka tsara état fédéral. Petraka anareo décentralisation effective, efa vola fa midika. Zay mivolagna, ataovanareo projet pilote Diego Sérès. Apitsanareo état fédéral ka zameznareo vola izy. Par contre, ambilanareo zay mitady vola anazy boka. Zegny fa solution araiky. Ambilanareo zay mitady vola anazy. Io volaniko tsy ampainan. Io tsy ampainan. Za mivolagna aminareo zio, fa pare olo jiaby zio, 6 université ty amboarindreo. Vola fa pare. Jusque niany zay mbola miamby ny signature io. Ao Antananarivo ao. Za mivolagna aminareo boloniko ty volagno. Izy koa petraka anareo état fédéral, exemple, pilote Diego Sérès, je jure devant Dieu que je ramène tous les investisseurs au Diego Sérès. Za tsy olo karakory. C'est les investisseurs même qui me contactent. Alotsika agnamboatra, zay projet maro. Ministre tsy magneky. Retardena. Retardé de ministre. Tsy ministre boka Diego, tsy ministre boka Tsuliara. Retardé ndreo. Fotony fa zatra taloha zegny, ministre io misy projet admettons l'école. Mandala ministre, amiagna pot de vin, ministre. Nahazo pot de vin nazy ministre, amiagna technicien na igny,
technicien mizaha azovy entreprise mety amiagna izy. Entreprise igny fa magnefa koa le technicien igny koa. Magnefa technicien pot de vin koa. Corruption de la tête aux pieds. C'est pour ça Madagascar n'avance jamais. Niana amizay, olo mizara madio, atao mahitsy raha, sakisakanana. Fotony rô mila vola malaky. Zay ny volaniko mi-accuser la France derrière tout ça, la France derrière tout ça. Eh, tsy Madagascar zaraiky, tsy l'Afrique zaraiky ny coloniser Madagascar. Cambodge, Vietnam, Pondichéry, raha jiaby zay. Nagnino rô mandroso niany? Trop facile de dire, ah, c'est la faute à quelqu'un, c'est la faute à quelqu'un. C'est ta faute d'abord. Avant d'accuser, regarde-toi, c'est ta faute d'abord. Ah. Io la faute nareo jiaby mpagnano politique au Madagascar. Zay tsy mampandroso tanàna io. Nareo intellectuel qui a rien servi. Qui a rien servi. Firy fois zany volagna colonel. Za olo radical volagno taminazy. Izy koa za fo, ro jiaby nadosiko tagny. Izy mbola diplomatie, izy mbola, tu vois. Zay volagno mitandregny volagnan'olona izy. Firy fois zany volagno aminazy. Ataova un bon dictateur volagno. Ataova un bon dictateur. Un vrai système militaire, il n'y a pas été olo jiaby. Amla ianao politicien bio karaha io. Io amare volagny, fa haiko raha jiaby ndraiky, tu vois. De iny volaniko, tsotra colonel Michael, ary avita raha colonel Michael. Avita raha fa io volaniko aminareo zegny, soit ivadiky Sibongi, soit ivadiky, tu vois, e andeha éliminer zio. Reo jiaby nefa miamby. Zay tsy mahazo place mikapokapoko, mamoroporo. Pour l'instant, firy ny volagna fa colonel Michael nanonjaka volamena, colonel Michael nagnarakarah ty, colonel Michael nagnarakarah ty, jusqu'à ny anty tsisy. Ah, da Yakofali nagnarakarah zay, jusqu'à ny anty tsisy araiky niboaka. Ah, zay misy preuve, mbola boakanaizy ty fa, jusqu'à ny anty tsisy preuve. Ah, Bosco, tsika jiaby fa vognone, zay ny volaniko, tanatsika io volaniko zay, tanatsika io. Atsika jiaby fa vognony. Fotiny, volaniko aminao zay, à partir du moment rô mikeky mandefa message aminao, mivolagna fa, ah, tsy tsara tafidera, avy ety anao, fa mitamitamby rô zegny. Tsy karaha zegny raha tadiavinay. Tsy karaha zegny raha tadiavinay. Zay mipetraka agnabo latable io, magnano débat karaha nataon'ny Zokibe ndraiky Fabre nagnazava resaka état fédéral. Ah, zegny raha tadiaviny. Tokony mitrangana zegny Lazare Zafinson, iry nareo tête de liste de politiciens, tokony mivolagna fa maresaka raha ataon'ny fédéralisme ty. Aloha mezatsika temps de parole ro. Soit contre nareo zay amin'ny argument nareo, zay tsy amaly. Soit zay amala nareo, au moins c'est des combats égal à égal. Zay moka tsy zatsy aminareo. Fotony centralisme nareo voalohany. Ça c'est un combat égal à égal. Ah bon, tu représenté, on va pas envoyer, atsika tsy andefa olo, tu vois, tsy mahay, alefatsika olo mahay, ary masaky mivolagna. Tsy araiky nahazo vola ambany latable igny alefatsika agny. Ah, araiky mi-contre ro, volagna nagnino système centralisé. Zay tsy mila système centralisé. Pourquoi? Donne-moi ton bilan. Tout de suite poser la question. Ameza bilan naro. Centralisation du pouvoir. Io amizay tsika magnaboaka projet tsika fédéralisme. Ambaratsika karaha zay raha miova, karaha zay raha miova, karaha zay raha miova. Exemple volagna, anao magnavakavaka, non. Expliquer tsika aminazy fa non, centralisme magnavakavaka. Amezantsika exemple izy. Amezantsika exemple. Sasany zarizaraigna Madagascar, tsisy mivolagna zarizaraigna Madagascar zegny. Magnano diabolisation boka rô. Magnano diabolisation, non. Tsy karaha zay. Donne tes arguments. Centralisme du pouvoir, pa tianay fotiny mandeha Madagascar, mandeha mahitsy Madagascar. Io tsika mivolagna contre, non. Fa tsy niana anao, magnano tournée anao, marary za mahita gasy mahanitra 86%. Anao koa ny teo. Marc Ravalomanana, anao teo.
80% jusqu'à niany. Colonel Michael zay nampahatra gasy 86%. Non. Réfléchis, rembobine la cassette là. Iny raha nataonao tsy nety. Ke anao zao volagna aminay fa anao impody eo avita ranao. Je suis désolé, non. Est-ce que État fédéral nagniraka namono olo? Anareo namono kobesy. Hein? État fédéral, c'est pas quelque chose qui est méchant ou dangereux. Votre État fédéral, il voulait faire, anao job, ok, anao miragna za. Anao malany, anao miragna za. Io tsisy magnavakavaka zegny. Faut arrêter avec ça. État fédéral, il voulait, ti part de gâteau, on va distribuer de la même manière. Tini no, tinaka. Hein? Fa ity mihina, anao tsy mahazo mihina. Anao mandoky, à la fin, za contrôle, lokonao. Masiro va tsy masiro antreniky. Deo za magnano jugement. Non, c'est pas comme ça. Azo volagniky zay volaniko atsika gasy ty. Mety zegny atsika volagnin'olo fa bado gasy, gasy tsy intelligent, gasy tsy miréfléchir. Mety aminareo zegny. Anareo mbola miposy olo fa tsy nagnano, fa tsisy raha vitany. Maresaka lavage de cerveau voanareo io. Yes, Yusuf, never back down. Io fa tsy mipody afara. Za mivolagna aminareo zegny. Io tsisy olo mipody afara zegny. Raha ty fa nandeha, tokony mandinika anareo soi-disant diplomatie intellectuelle, tokony mandinika anareo zio. C'est une guerre de communication ne raha ataotsika zio. Zegny amizay angaviako anareo système fédéralisme bio, mila mitsangana. Zio volaniko commence mivorivory olo jiaby. Magnano mission par exemple, une fois par mois, soit une fois par semaine, ça dépend des temps. Io tsisy voalalany zegny. Mamory vahoaka. Alefa vahoaka ty mandeha ty. Resaka communication zio. Resaka azavaigna amindreo fa nagnino zay mitady État fédéral. Tanareo tsika teo, ino mampantsa atsika? Atsika koa misy vola atsika jiaby alefa Antananarivo agny fa atsika koa mila agnamboatra la charrue-tsika. Par exemple, atsika mila mangala autorisation amindreo. Tsy mety boka zegny. Azavaigna. Zay le volaniko, resaka radio igny mila sensibilisegna olo jiaby. Amblafo zay volagninareo magnonofy. Tsao nareo agnonofy à la fin. Tsao nareo agnonofy à la fin. Zay nefa volagninareo magnonofy andragno Andry Rajoely. Andry Rajoely, le pouvoir n'est pas éternel, volaniko aminareo zegny. Le pouvoir n'est pas éternel. Zay volaniko, système fédéralisme tsy ampandoto Madagasikara, au contraire. Ampivoatra Madagasikara. Centralisme tsy navita. Décentralisation effective fa nivolagny fa tsy napetraka. La seule solution volaniko hita zio, c'est le fédéralisme. C'est la seule solution. Io tsy solution hafa eky. Fotony volaniko zegny, ipody eo Marc Ravalomanina. Za mivolagna aminareo zegny. Fédéralisme aby tsy agneky eky. Tsika fa andeha amonomono olo koa ipody eo. Fotony fa zatsaroboka zegny. C'est le seul politique, anao koa tsy d'accord amindreo, anao éliminendreo physiquement. Tsy mampiady koragna eky rô, direct élimination. Eo amizay, les vraies dictatures nereo. Les vrais tsika vahoaka malagasy nereo. Za megnitra volaniko zegny en tant que président ke tanànanakahy volaniko mahantra bordel tsisy raha misy agny or que raha jiaby misy aminakahy. Za megnitra. Za tsy magnano politique. Sérieusement. Niana amizay nareo mivolagna colonel Michael, non, en 7 mois, ino raha vitanareo? Pendant les 7 mois nareo au pouvoir. Zavanareo bilan nareo baka. Ino raha vitanareo? Tsisy. Niany ty,
Colonel Michael, mikoragna amindreo africain aby io, mikoragna amindreo russe aby io, mikoragna amindreo français aby io, mikoragna amindreo chinois aby io, mikoragna amindreo allemand aby io, tu vois, dans tous les azimuts. Io amizay, à la fin, io tsy vitan'ny 7 mois, izy amizay mangala, ty hagnano égale à égale miaraka aminakahy ty tsy mainteragny fa tsy hoe politicien sasany ty 15 millions amezaza tany ty exploiteko. Izy tsy raha volagnina ame vahoaka malagasy direct izy fa mangala 15 millions ampidiry agnaty posinakahy, allô ataova zay raha mety aminao, ty contrat signé. Dene volagniny colonel Michael, le contrat taloha sarotra aminazy andeha fotony contrat fa vita boka. Mais au pouvoir anao nde tsy au pouvoir anao président teo anao nagnano signature. Soit anao mitamitamby izy renégocienao contrat io, soit obligé, il y a une clause peut-être, il y a une clause tsy mety ivoagna contrat fa zegny, pénalisation, igny amizay mandeha jusqu'à international. Fotony tsy nandiniky anao, ireo tsy mijeriny zay ne volagno, colonel Michael mbola mandiniky, mbola mivolagna za tsy angala fotony izy mbola mandiniky. Le reo taloha iriere 25 ans miaraka amy chinois, allô exploite la mer, il s'en fout lui. Niaraka la France sasany exploitena iny, il s'en fout eux. Avô amizay la faute la France, la faute non, la faute nareo. Pourquoi vouloir aller déjà andeha en France agnano, hitanareo fa misy poids diaspora. Hitanareo fa misy poids diaspora. Normal. Diaspora ny magnano investissement au Madagascar. Diaspora magnano investissement au Madagascar ane. Milliards alefa zegny, c'est pas, tu vois. Tokony mampitsiky plus que zegny Madagascar fa tsy atao. Tsy atao. Resaka tourisme io fo volaniko zay. Tsika zegny anareo mitady vola misy. Apitragna état fédéral vola misy. Fa vola sitsiky. Détourné, jabo, corruption. Io tsisy raha vozoagna resaka état fédéral. Io tsy zegny ampavozoagna volaniko zegny le vahoaka. Io ampavozoagna le vahoaka. Kaza atao efa état fédéral fa magnavakavaka reo ty, racisme reo ty, vandy fo raha jiaby zegny. Manontany expert anareo, tsy expert malagasy, ivelany. Zay ty manontany ne, Belgique, Canada, même aux États-Unis. Seule solution volagnindreo à Madagascar ao et système fédéralisme. C'est le seule solution. Anareo fa tsy raha vita volagnindreo depuis ke niana anareo mivolagna, c'est le seul solution à Madagascar, c'est le système fédéralisme. Zay tsy mivolagna zegny, soi-disant politicien au Madagascar, vous êtes complètement à côté de la plaque. Je suis désolé. Solution anareo fa tsy anareo à côté de la plaque, mbola andeha agnapody vanda amy vahoaka anareo. Zay tsy mivolagna état fédéral. Vous êtes à côté de la plaque, volaniko zay. Je suis désolé. Izy koa anareo nahita solution, Madagascar tsy eo amy place-nazy eo. Madagascar tokony lavidavitry ny, que ce soit Australie, que ce soit Maurice, que ce soit tokony lavidavitry Madagascar. Madagascar tokony grenier de l'océan Indien. La Réunion tsy mandeha mitaky dongolo agny en Australie. Madagascar ao misy. Volamena misy à Madagascar. Gaz pétrole misy à Madagascar. Nagnino atsika mahantra? Dikaze anareo politicien, anareo tsy intelligent fa anareo mila mandafy tanindrazana tout simplement. Io tsy jirenareo fampandrosoagna Madagascar, patriotisme boka ianareo. Tsy jirenareo fampandrosoagna Madagascar. Nareo mila mampitriky vola agnaty posinareo, après c'est bon, oubliez. Za nagnano 5 ans. Ok, fa losy za. Vita ty, za mody en France. Or que zay nalefanareo presque de force, fotony tsy namezanareo fiainana.
pardon, tsy namezanareo fianaragna zay, nalefanareo en France, zay izy io ataonareo fa zay tsy patriotisme. Kenareo vita pouvoir zay amizay mahazo retraite-nay zay mipody à Madagascar ke, azovy patriotisme amizay zala. Azovy patriotisme. Anareo nilefa tanjazana, nangalatra tanjazana nilefa fa zay presque de force zay mipody eto à Madagascar. Azovy patriotisme. Zay volagna, anareo volagna za volagna aminareo Tamali. Za niaraka toutes les ethnies malagasy. Zay nagnamboatra t-shirt. Zay nagnamboatra t-shirt. Nataonay drapeau malagasy. Quelle armée andeha volagna mety atao zegny. Nataonay drapeau malagasy. Zay volagna zay mikoragna. Io tsisy resaka rasisme zegny. Tagnatin'ny lohanay mila mandroso Madagascar ty fa tegna vera atsika. Zay même question côté français quoi. Za mahavita mivolagna amindreo. Toi, tu as besoin de moi pour servir la France. Zay ny volaniko amin'ny officier des fois, misy boka officier français koa daladala koa izy. Daladala fa ankilanaka izy za mivolagna aminazy, tout simplement. Toi, tu as besoin de moi, moi j'ai pas besoin de toi, c'est toi qui m'as pris de force là. Allô, magnano maramila forcé anao. Magnano maramila forcé. Izy koa tsy magnano ben, anao diranay jusqu'à amin'ny tragnon'Indray aman-dreninao agny, gendarme mangala anao magnano forcé. Ka zao patriotisme aminay roe. Que soit vazaha aby io, soit gasy aby io. Seule solution, zay le volaniko, zay tsy mikapokapoka eto, magniraka mitady les intellectuels. Fa maro volaniko aminareo zay, mikoragna amindreo zay. Aux Allemands andeha agnamboatra passeport, mikoragna amindreo, volagnindreo le seule solution Madagascar, c'est l'état fédéral. Izy tsy solution hafa io. Izy koa nareo mbola mipody province autonome, décentralisation effective, ariandreo jerinareo volagna. Ariandreo jerinareo. Izy fa zio fa hita maso boka, fa tsisy raha mandeha. Fa tsisy raha mandeha zegny amizay sarotro aminaka andeha volagna colonel Michael tsy magnano, sarotro aminaka sérieusement, hitako raha nataony en espace de 7 mois. Hitako ke zegny sasany volagna fa tsy mahazo mitandatsika colonel Michael. Adignanareo fa io tsy coup d'état raha nataony io. Tsy coup d'état. Fa hitanareo baka, zay ne problème, fa hitandreo fa commence mipousse maré colonel Michael ty. Izy tsara volagna ataoko ty. Izy tout de suite izy magnantogno. Bon, ino raha mezanareo za, ino c'est égal à égal volagny. Zay amizay tsy zakan'le ministre sasany. Ireo mila mahazo ambany la table ao. Tsy ataondreo signature de projet, tout simplement. Za volagna aminareo zay, sans mentir, il y a 6 universités qui est prête à être reconstruite de A à Z. Zay miamby. Mare zio, zay mahita izy. Parce que vous signature za avy Diego. Vita signature za fa avy Diego, tout simplement. Question d'investisseur misy volanko. Fa kaza magnano karaha taloha. C'est donnant. Vois, c'est eux qui nous donnent plus même. Exemple, Jirama volanko. Iro avy magnapetraka amina machine ndreo jiaby tsisy raha vangetska. En même temps, atsika mbola mahavita mangataka koa amboarinareo aéroportnay. Gratuitement. Ino amizay contrat Jirama. Par exemple, pendant 10 ans, soit 15 ans, à nous de voir. Iro mangala pourcentage am Jirama. Magnampody volandreo, c'est normal. Après, mis bénéfice koa à peu près. Après, au bout de 15 ans, ils nous rendent tout. Rofamiala. Karaha zegny apetragna contrat mazava tsara. Ro miala. Or que iro volaniko aminareo tsy atsika nefa, iro mitondra vola jiaby. Atsika avy tout de suite ro magnamboatra école jiaby, université amboarindreo.
On donne, nous aussi on veut des hôpitaux, par exemple. On veut des avions, on veut des hôpitaux. Important, bakaze. Iromanieki. Et ça c'est des calculateurs, comme Naro. Rofam calcul. Ah, il va produire tant d'électricité par an. Et exemple, EDF. Combien de produits par an? Par jour, comme Naro. Rochadal, ah, allô, c'est ce qu'on appelle l'argent. Ils vont dépenser. C'est sûr. Et un jour, il se retour après. Pendant 50 ans, j'aime exploiter votre sol. Non, c'est pas ça. De la machine, on va Car passeport, quoi. Non, on a négocié. Dans tous les ambassades aussi, à Pichanarogo, machine passeport. D'accord, tout simplement. D'accord, j'aime bien. Signature depuis il y a une semaine déjà. Ah, j'aime la miambi avalin colonel Michael. Colonel Michael fanangami avalnaz. Il est d'accord. Karaton ministre des Finances, il voulait avoir, kazato, 25%, fa tova 12%. Or que colonel, même jusqu'à 30%, c'est bon. Et t'en as rien? C'est trop facile de dire, colonel Michael. Non, il fait tout. Il fait tout. Voilà. En même temps, c'est juste pour vous annoncer une bonne nouvelle que je suis de nouveau papa. Voilà. Je né aujourd'hui Aïli, la petite Aïli. Sa maman est à l'hôpital encore. Voilà. Je suis de nouveau papa. Voilà, c'est comme ça. Donc, heureux, mais toujours au combat. Comme Nao, il faut toujours se battre. Faut toujours se battre. C'est personne se battra à votre place. Personne. Ne laissez personne vous dire que vous n'arrivez pas. Ne laissez personne dire ça. Ça veut dire que il veut pas votre bien. Il ne veut pas votre bien. État fédéral, ça veut dire que misentéré nazani, titien anaro anjus. Titien anaro anjus. Titien gasi mituva amnazy. Amare gasy io mavita mivanga tomobily karaha nataony. Iny tsy mety aminazy. Izy mila izy fo mihina, le sasany tsy mihina. Zegny asa azova amitsika zegny magnavakavaka amizay. Seule solution, fa maro intellectuel nikaigna, que ce soit au Vietnam, que ce soit, comme Naro, en Inde, ces gens-là, ils veulent investir à Madagascar. Ils veulent investir à Madagascar. Après que yo état fédéral, ils vont choisir zegny ataotsika investissement ty, zegny ataotsika investissement ty. Zegny exemple, Diego mas investissement. Tokony raviravina Antananarivo fa andro fa 30% de budget ni Diego mandeha amindro agny. Tokony raviravina ero. Mandeha agny. Même le pays sasany, soi-disant, tsisy raha eto, avantagé. Non, avantagé olo jiaby. Avantagé olo jiaby. Tsisy araiky ambela afara zegny. Ny anty boka, Antananarivo, mandeha aloha, les restes derrière. Les habitants blancs, les habitants, qu'ils soient des Tuluaré, des Diogolais, ou Antananarivo, les restes, ro diaby mandeha aloha, les sasany afara. Anao koa te volagna stop, non tsy mahazo mivolagna stop. C'est eux qui décident quand il faut arrêter. Merci. C'est eux qui décident quand il faut arrêter. Zény Blanc, on continue ce combat-là, Blanc comme Narosé. Mila miada le fédéralisme ty. Tsy zazare, za teo karaha olo jiaby. Mavozo changement. Donc, qu'est-ce qu'on fait? Ça fait des, tsy niany zany volagna resaka état fédéral io. Fa ela Blanc comme Narosé, même depuis 91 Blanc. Le problème amitsika olo nitaky état fédéral ni éliminer ndreo physiquement un par un. Ni éliminer ndreo.
au lieu que magnano diplomatie mikoragna tsara apetraka zay ny volaniko misy solution système karaha hybride volaniko aminareo zegny tu vois izy décentralisation fédéralisme karaha io ceux qui veulent décentralisation ils sont là les deux sont en accord mais mila mikoragna jiaby fa le fédéralisme volagnin'olo jiaby c'est le seule solution Madagascar. Merci pour félicitations. Merci. Ah oui, je suis un heureux papa. Oui, je suis un papa très heureux. Bon, ah oui. Ah, c'est comment on tsara mzanara, mais zanzanara tsara foni. Zéné blanco, tu vois. Zéné blanco, il faut être dans la vie, kazamzaoul ou, tu vois, d'en haut comme ça. Tu vois. Kazamvunga fa teach ma vita ti, non, il faut toujours respecter les gens. Il faut toujours respecter. Les hommes respecter les panneaux politiques, mais à un moment donné, ça maramila, je le sens chaud aussi. Tu vois, est-ce qu'on fait tu mets tamnaka, ils vlanko fo, ça tu d'accord. Mais sukafa, anaro ulumbelo vlanko zengi, mbola misi fo ele, sukaf naro mas naro, est-ce que normal ramandalo au Madagascar? C'est fou question peut-être comme naro. Est-ce que normal ramandalo au Madagascar? Nanyi na tskadjab milefa. Nagnino atsika jiaby zanakatsika par exemple zavanareo vazaha koa za efa mijaly loatra zavanareo est-ce que c'est normal est-ce que nareo mizaha zanakanareo zio ao a Madagasikara normal zegny anareo mandiniky inona anigny amezako zanako mare karakory za andeha tondra zanako a l'hôpital mare le olo mitondra atsika ne reo tsy pose question zegny indreo fa mare misy raha mavoa reo fa libre liberté ils peuvent aller voler là où ils veulent mais ntsika atsika olombelogno zay mbola miposy koa sasanagny est-ce que normal raha voa Madagascar fiainagna ao Madagascar est-ce que normal aminareo zegny question est simple fo zegny eo amizay nareo mandiniky azova amizay le je pense zegny on vit pas dans le même planète c'est pas possible. J'arrive, on fait plus la différence, comme Narosé, entre le bien et le mal à Madagascar. On ne fait plus la différence. Faut te faire un bel, tu vas au kati mila mahantsa jusqu'à mandapafat. Zeza tato masna, mis nous l'andraduele, ou ravatmanga, tu vois, ni vulna tamnaka, vlagne ravatmanga. Tsy mila vahoaka malagasy ho tafita eto vlany ambila ro mijaly vlany karaha io maretsika magnaboaka vola hely fo reo fa ravoravo zegny olo tia tanindrazana raha zay marigny zegny olo tia tanindrazana non donc je suis désolé Madagascar zalahy io tsy vitan'ny politicien bio Madagascar atsika vahoaka madiniky mavita zao à condition atsika tsy mila mety intimider ndreo mila mivolagna atsika mila mivolagna zay mivolagna amitsika io tsy azonareo état fédéral io zegny tegna tokony magnapetsaka moral amitsika be koa y a rien sans rien volako aminareo zay y a rien sans rien il faut se battre dans la vie io tsy maintsy azotsika état fédéral za mivolagna aminareo zay io tsy maintsy azotsika io ro nefa mialamboetsy reo nefa mialamboetsy volako aminareo zegny resaka fédéralisme io zegny hitanareo reo jiaby magnasary tu vois mais aucun politicien zay politicien masaky mivolagna état fédéral fa misy hafa agny magnafody vavanazy mivolagna bon ty lamoninao afodia vavanao fa misy proposition agny tsy olo jiaby mety vangiagna amy vola volagnico aminareo zegny zegny volagnico tsara nisy corbiara nandeha tonja coffre-fort nandeha tamy cimetière atsika navy tout nu on retournera tout nu on retournera tout nu raha tsara nataotsika fo zahagna ndraiky raha ratsy nataotsika justement David zegny amizay le volagnico boka
zay le mahatsara fédéralisme io volaniko, zay le mahatsara fédéralisme io. Fotony izy mandeha tsisy olo micontrôle baka, tsisy olo micontrôle. Zegny amizay fédéralisme etsika fa 30% marigny nandeha tagny Antananarivo. Ireo province par exemple Diego mivola ty vola budgetsika ty nandeha ta Antananarivo, misy transparence. Niany ty tsisy zegny tsy etsika jiaby ohatriny vola nalefany Toliara Antananarivo par exemple, tsisy olo mahay. Ohatriny vola ny tourisme nalefany Nosibe agny Antananarivo, tsisy olo mahay. Cour de compte, pas de surveillance, tsisy olo mijery. Fotony samby olo mangala mihina jusqu'à farany, tu vois. Karaha pyramide volaniko aminareo zegny, pyramide io. Izy mahazo be agnabo io amizay mifafafa tata mijotso, mijotso. C'est comme ça. Or que système fédéralisme etsika fa ty gouverneur atsika ni vote gouverneur atsika ty. Magnara tsy manjary izy, atsika tsy mambe Tananarivo manjoka izy. Atsika tsy mila mibeko Tananarivo magnadoso izy. Atsika nagnapetraka izy ok. Obligé izy misy pression, tsy maintsy agnano izy. Hita atsika amizay exemple Diego magnano, Toliara tsy magnano, mihetsika boka Toliara, volo hazala. Nagnino Diego mavita, nagnino atsika tsy mavita. C'est ce qu'on appelle une bonne concurrence. Car, tu vois, c'est les meilleurs qui vont gagner. En fait, ils vont, c'est comme une course. Les gens vont dire, allô, non, tu m'as vite, allô, tu m'as vite. Tu vois, les gens vont se repousser, en fait. Yo, tu es en retard, Antananarivo zegny. Yo, tu es en retard. Tu raha diable mandeha amy province, attention. Soit ça nous voulait diable parce que non, question d'armée, non. Ça reste sécurité. Hein? Antananarivo me commandise. Hein? Donc, moi, je vois pas, franchement, je vois pas un obstacle à risque fédéralisme. Sérieusement. Mizaza. Mangtanolo. Des fois, mais possible atsika diso, mangtanolo. Olo jiaby mivolagna amitsika, mais nagnino volaniko pisakinareo mivolagna izy. Non, Madagascar, mavozo olo par rapport, parce que avant maro olo nivoniagna, nisy koa fa nivolagna fédéralisme, maro nivolagna. Exemple intellectuel, Zaf Albert, zava izy. Nipousendreo, azoby nipoussy izy. Marc Ravalomanana. Marc Ravalomanana nipoussy à la faute. Izy io amizay, ino raha ampody Marc Ravalomanana? Ampody Marc Ravalomanana raha nataony amy colonel Michael zao. Ampody inzo. Io fa zatsarô depuis. Io amizay tegna mivolagna Marc Ravalomanana, anao tsy mankaty Ravalomanana. Non. Ravalomanana tsy tia Madagascar. Raha jiaby toa tsisy contrôle, système fédéralisme, petit à petit olo jiaby, tsy possible olo jiaby, olo araiky ande contrôle Madagascar, tsy possible boka zegny. Madagascar bebe la France ke. Olo araiky ande contrôle izy. Tsy possible zegny. Donc, c'est bien, le fédéralisme, c'est super bien, au moins, hainao fa, tsy nany volagna, taimba vola ty very. Tamy lalagna izy very. Vola boka izy very ty tamy lalagna ty tsisy contrôle boka. Hainao fa, ty 30% Diego nandeha ta Antananarivo zegny olo nitondra izy, agnaranan'olo nitondra izy, zegny continue. Hita masina. Io tsisy traçage. Zava impôt Ravalomanana tsy nifeny. Misy olo magnegna izy io. Par contre, izy koa izy nangala vola, exemple tsy nagnefa vola izy impôt ta Diego Suarez to, hita boka iny. Hita avo contrôle boka iny. Tsy zay volagna hita fédéralisme ke olo boka Antananarivo tsy mahavita magnabiagna entreprise a Diego. Diso zegny. Au contraire, fédéralisme, anareo boka Antananarivo tegna mahazo tombotsoa amizegny. Azonareo zegny. Fotony anareo hiala ao Antananarivo andeha possible amy faritry, obligé nao cette fois-ci anareo magnefa impôt nareo, c'est normal. Concurrence entreprise jiaby anareo mandeha tany hafa. Anareo ny mahazo tombotsoa amizegny. Fotony anareo fa misy moyen. Anareo fa misy moyen. Milliards jiaby nangalarinareo igny fa io boka. Tout simplement vous allez travailler.
Agnabiagna izy ina anareo paf, ty moyen-nareo tapa ataonareo io. Agny boka fa maro loatra concurrence ao Antananarivo ao. Exemple fagnamboarana tragno, fa maro concurrence ao. Zegny izy. Ah oui, non, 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 il faut finir avec lui. Bon, zegny izy e, appel misy appel za ato, urgent hely izy ty ato. Merci aminareo nitandregny e.